Ada satu fawaid saya baca tadi selepas Jumat, kitab daripada Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas. Sebenarnya Nabi ketika hijrah ke kota Madinah dan dibela oleh kaum-kaum Ansor, Nabi punya keinginan itu hijrah di Hadramaut terlebih dahulu. Keinginan Nabi ingin hijrah ke Hadramaut. Lamma hamma Rasul sallallahu alaihi wasallam hajara ila Hadramaut thumma ila al-Madinah. Jadi niat Nabi ketika hijrah secara pribadi, Nabi inginnya hijrah ke Hadramaut. Kalau memang Hadramaut tidak bisa, baru Nabi hijrah ke Madinah, karena sudah ada perjanjian kesetiaan kepada Nabi, namanya Bai'at Aqabah. Ada yang awal, ada yang kedua. Uqbah ikut bai'at kedua bersama 70 orang Madinah, dan beliau paling muda usianya. Tapi Allah menakdirkan Nabi hijrah ke Madinah. Maka Nabi pun hijrah ke kota Madinah. Tapi keinginan Nabi itu Allah kabulkan dengan hijrahnya turunan beliau bernama Al-Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Memang skenario Allah itu indah. Allah menunda keinginan Nabi hijrah ke Hadramaut, tapi Allah pindahkan keinginan tersebut dan Allah takdirkan Nabi hijrah ke kota Madinah. Keinginan Nabi yang pernah Nabi inginkan hijrah ke Hadramaut, itu Allah perintahkan kepada turunannya. Bernama siapa? Al-Imam Ahmad Al-Muhajir bin Isa Ar-Rumi bin Muhammad An-Nagib ibn Ali Uraidi ibn Ja'far As-Sadiq ibn Muhammad Al-Bagir ibn Ali Zal-Abidin ibn Husain ibn Ali wa Fatimah bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Al-Habib Abdullah di kitab tersebut mengatakan An-Nur Al-Muhammadi hajara ilal Madinah wa Nur Al-Ahmadi hajara ila Hadramaut. Cahaya Nabi Muhammad hijrah ke kota Madinah, dan cahaya Ahmad hijrah ke Hadramaut. Rasulullah punya dua nama. Nama syariat Muhammad, nama ketika hidup di dunia Muhammad. Tapi kalau nama beliau di alam malakut, di alam-alam aulia, di alam-alam para nabi, itu namanya Ahmad. Jadi nur Nabi Muhammad itu Nabi titipkan kepada turunannya yang bernama Said Ahmad Al-Muhajir, yang merealisasikan keinginan Nabi untuk hijrah ke Hadramaut. Allah kabulkan itu dengan hijrahnya cucu beliau atau turunan beliau yang bernama Sayyidina Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Beliau hijrah dan hikmahnya besar. Dari situlah turunan ulama-ulama besar, terutama Wali Songo, berasal dari turunan beliau, mengislamkan Asia Tenggara, mengislamkan Afrika, mengislamkan Cina, mengislamkan India, dan wilayah-wilayah sebagian masuk Uni Soviet. Itu semua berasal dari turunan Said Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Beliau hijrah bukan sekedar hijrah keinginan pribadi, tapi beliau diperintahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau bermukim di Basrah. Kemudian terjadi kekacauan, fitnah dari berbagai aspek. Maka beliau dengan keluarganya, dengan para murid-muridnya, mereka berhijrah ke kota Madinah. Disebutkan oleh Imam Ashili dalam kitab Al-Mashra'u Rawi pada tahun 317 Hijriah sampai di Madinah, bermukim selama 1 tahun. Di situ Imam Ahmad Al-Muhajir, beliau meminta petunjuk lewat solat istikharah. Bahkan beliau sering mengunjungi kuburan Rasul sallallahu alaihi wasallam dan di raudhahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk meminta petunjuk kemana harus beliau tinggal. Ternyata dapat bisyarah, dapat kabar gembira dari Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mengisyaratkan, engkau pergilah hijrah ke Hadramaut.
Karena itu keinginan Nabi Muhammad di masa awal. Maka 1 tahun beliau bermukim di Madinah, tidak bisa pergi ke Makkah. Ada kaum Qaramid. Kaum Al-Qaramid ini mereka membunuh jamaah haji yang ada, dan mereka mengambil Hajar Aswad, bawa pergi Hajar Aswad. Puluhan tahun di zaman itu Ka'bah tidak ada Hajar Aswad. Orang-orang hanya tabarukan di tempatnya, tapi batu Hajar Aswad sudah diambil oleh kaum Qaramid. Setahun berikutnya 318 Hijriah, mereka sudah pergi kaum Al-Qaramid. Maka Imam Ahmad Al-Muhajir pergi ke Makkah. Setelah dari Makkah, beliau melakukan perjalanan sampai ke negeri Hadramaut pada tahun 319 Hijriah. Tempat pertama yang beliau singgah ketika tiba di Hadramaut disebut dengan Wadi Daw'an, satu lembah di tempat yang namanya Daw'an. Kemudian beliau berpindah-pindah dari tempat-tempat yang ada di Hadramaut sampai beliau pindah ke satu kampung namanya Kampung Qaryatul Bur, bermukim di sana. Kemudian beliau akhirnya pindah lagi ke tempat yang namanya Al-Husaisah. Di tempat tersebutlah beliau meninggal dunia dan dikuburkan di perkampungan namanya Bur, dekat dengan tempat tersebut. Sampai hari ini kuburannya masih ada, dinamakan oleh orang-orang Hadramut dengan sebutan Syi'bul Muhajir, lembahnya Al-Muhajir. Al-Muhajir artinya orang yang berhijrah. Dia adalah keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama kali berhijrah ke Hadramaut. Di dalam kitab Hayatul Haywanil Kubra, Al-Imam Ad-Damiri menyebutkan tempat tersebut dinamakan Hadramaut, yang berarti hadir dan mati. Itu punya historis dengan Nabi Soleh. Nabi Soleh ketika Allah turunkan azab kepada kaumnya, diperintahkan Nabi Soleh untuk hijrah, meninggalkan tempat yang akan diturunkan azab. Nabi Soleh berhijrah, Allah perintahkan hijrah ke tempat tersebut. Sampailah di tempat tersebut, beliau meninggal dunia. Maka dinamakan Hadramaut, hadir meninggal. Artinya Nabi Soleh hadir di tempat tersebut, kemudian meninggal dunia. Dinamakanlah tempat tersebut Hadramaut. Di dalam riwayat At-Tabrani, di dalam Mu'jamul Awsat, ada satu riwayat menyatakan Hadramaut tunbitul awliya kama tunbitul ardul baqal. Negeri Hadramaut melahirkan para wali, menumbuhkan para wali bagaikan bumi menumbuhkan sayur mayur. Begitu banyaknya para aulia yang terlahir di negeri Hadramaut.